Ơ lang bol mơ găp yo, tam phan, tam tia kơ bơnơm, leh mơ răp ge čơnđua tam gơl. Bơ tam phan ơ rơ, ya ơ ris, găn kơnhai do tam tơrgum, rơ phan, mơna čeng ngul čong nha ris. Pơta tam gơl hơ, kung bơntuh rơ pơta kăp kơnh tam gơl, gơ huet mơ lang bol. Bơ ti tu tam tus tu ge ai phan. Tam hơ, brua chol tam pơklač, nên ngăn la tam klač mơ pol tam pơklač xã, la pơta pal čang. Rơ tia tam phan tam tia kơ bơnơm, brua lơ gơs mơ pơnjăt gơnuar brua pol tam pơklač xã, leh mơ răp dong jao lang bol tia kơ bơnơm rơgơi tam gơl. Tơgah hơ tai la tam phan ge čong nha, ge rơ phan, čeng ngul čong nha ris jao lang bol in. Bar pe năm rip to, plai mak răp la či tam čeng ngul čong nha ris tơm kơnhual tia brei bơnơm Hướng Hóa čar Quảng Trị. Mŏ Lê Thị Huệ la dul tơm ala hiu bơnha tam pơhiêu či plai mak tam u to. Sơnăm 2018, mŏ Huệ lơ gơs pol tam pơklač tam phan tân hợp, mơ pơta brua la joi git tam pơhiêu, mơ tơngu či tam pa tơm u Hướng Hóa. Bơ či ča, či ngĕ mơ ala či biăp. Găn tơnơ la plai mak, neh čeng ngul čong nha, be pơta mŏ kăp kơnh. Rlau đơ̆ năm tam či plai mak, găn pơlhi gŏ čong nha gơ ris rlau rơ tơ pơnrơm mơ tam či cà phê. Tai bơ či cà phê du năm he minh pe du tơ, mơ ja găn 10 đồng tơm du ký, la ča lang bol kơnh čơ hơp rau. Plai mak, ti la loại A găn tač la 35.000 đồng, ha la 30.000 đồng. Liah găn kung pal 25.000 đồng. Hơ la pơnah A, găm ala pơnah ntai, kơ liah ngăn pơlhi kung rơgơi ruăt tus la 10.000 đồng tơm du ký. Hơđang kha u bơ chơm, mŏ Huệ bal mơm pol tam pơklač xã he ti joi git, tơrbo mơ tia dra dơng. Be hơm pol tam pơklač xã neh lơ gơs tơrbo, mơ čih tơm sra ruăt kơ kơnh mơ anih ka pro. Hơđang đơn jao ruăt phan kơ kơnh, pol tam pơklač xã Tân Hợp neh pơ lơnang tơngu ala tia tam phan tam pơklač, ruăt ala phan hiu bơnha tam plai mak tơm ƀon in. Tus to, neh ge mơ 70 hiu bơnha tam ƀon Hướng Hóa tam pơklač pol tam pơklač tam či plai mak. Mơ neh ge pol tam pơklač ruăt mơ ruăt jơh la 2.000 tấn plai mak tơn. Hiu bơnha Bi Hoàng Thị Phương la dul hiu bơnha tam pơklač tam mơ ruăt plai mak pol tam pơklač xã Tân Hợp. Jăt pơta tam klač, hiu bơnha geh pol tam pơklač xã pơntăp či tam phơng mơ ala sơnơm geh pă phep. Jơh ala kha phan tơm tu pe geh pol tam pơklač xã ruăt tơn tam hiu. Doh la kal bơ chơm, song hiu bơnha Bi Phương čơ hơp mơ ala či tam pa to. Năm bơ chơm bi tam găn gŏ he pal ơn kong rơ, tam pơta pe găn đơs la plai dơng, gơp lơs pe, pe sir găn geh jao ruăt tơn, đơs bal la tam pơklač pol tam pơklač xã găn he lơh, găn he gŏ lơngai rlau. Quá trình thu hoạch thì hái thì cũng dễ. Nói chung quả to, dễ hái, hái ra thì có người đến thu mua là mình cảm thấy khỏe hơn. Nói chung là kết nối với hợp tác xã thì mình cảm thấy an toàn hơn. Plai mak jao lang bol tơnơ ruăt geh pol tam pơklač xã tam čah, plai dơng mơ u niêm, jăt hạng A geh ơn tam ba ar, tam pơrkơl tus mơ anih ka pro tam pơklač, tač tam lơgar ntai plai lir, be châu Âu, Trung Quốc, mơ ala plai dit pol tam pơklač xã răp pơntăp, jăt pơta brua kăp kơnh, guh tus la pơčeh gơs phan niêm jăt sơnah. Anih tam pơklač, tam pơklač xã Tân Hợp, răp sor rơ hiu bơnha tơm Hướng Hóa tam gơl tam či plai mak. Sơnăm 2022, kơnhual Hướng Hóa geh 15 lŏ, găn tus to neh pơ lơnang tus 50 lŏ u tam plai mak, mơ rơ pơta pran tơngu lơh sa. Tu to geh rơ ngăn hiu bơnha tơm ƀon kơnh čih, lơh jăt anih pol tam pơklač xã. Mơ anih dur hiang, bar hiang či bơ chơm, pol tam pơklač xã pơlhi pơntăp dunu sbal mơ jao lang bol. Đơs pơnhiêu la 55.000 jong phơng bơ chơm, he kung dunu sbal găn jao lang bol kung lơngai nu us năng lơh. Anih to jăt găn he anih tam plai mak to tơm kơnhual Hướng Hóa, tơngu găn răp geh čong nha. mă rakis čau lang pol, răp tăl pran. Bơ ti pơta lơ tit, tŭ sto tam ƀon Tia Pri Bơ Nơm, čau lang pol ne tam pơklač bal, gơ̆ sơmpul tam pơklač să, anih pơ tam phan do, răp săn đo gŏ čong nha, tong čau lang pol tơ̆n guh ala anih tam phan, tu ba gơ̆ kơ̆n, tam gơl bơ pơta ơ ring pelai tơngai. 4000 mét vuông ŭ to, dul năm bi Nguyễn Thị Ngọ rơkơi tam bơ 4,5 kal. Mă rơ ala tam ala chi biăp krơi is, čeng ngual čong nha, mă 100 triệu đồng tơm tu năm. Pơta krơi is mă lai, hơla tam gơl tam is, kĕn tu do xã Gia Phú, Quận Hòa Bảo Thắng, Lào Cai. Ala čau lang pol pe bi Ngọ ring jăt ntum tam pơklač. Jơ ala čau geh pơtê mă lơ jăt, pơta pa tơm prua tam ala chi biăp. Phan he geh, gĕn geh chih ruat bơ ti tu tam, dong čau lang pol pe bi lơngai nu us tam, mă joi geh pria gơ̆ kơ̆n. Lai tơngai pol hi, čau pơpran čau hơt tač, gĕn tơm tu čau pơklơ̆n ya, gĕn tu do pol hi đăt chi đăt kar, gĕn neh gĭt tia tač phan, he mă kung neh gĭt ya, pol hi chih tam sra pơar mă ya gơ̆ kơ̆n, mă pol hi gam geh dong kơl rơh ngăn. Be pô sơnăm pol hi geh dong kơl jan, kar jong, pơta pa, tơnơ gĕn pol hi geh tia tač phan gơ̆ kơ̆n. Pơta hơ dong čau lang pol geh dul pơta pin ton. Mă geh nu us lơ phan goh. Phan rơkơi lŏt tŭ sơndan măt, čeng sô măt čau lang pol hi. Tu do xã Gia Phú, Clicus la tia tam biăp pơkao rơh ngăn tam Quận Hòa Bảo Thắng. Čau lang pol kung tam pơklač bal, gơ̆ ala anih ntum tam pơklač. Mpul tam pơklač, nang bal tam phan. Hơdang pơta tam pơklač to, ala anih geh pơntap. Lơ jăt ala pơta pa, ala pơnah lơ hữu cơ. Pe hơ lơ gơ̆ phan niam goh geh sơndan măt, geh sra bơrni, mă geh tam pơklač ka pro. Pơ tơlĭč tu gung bơ̆t tơnguh gơ̆ kơ̆n mă jo jong čau lang pol in. Mpul tam pơklač xã lơ jăt hữu cơ Đồng Lục, la dul tơm ala mpul tam pơklač xã tam biăp jăt pơta hữu cơ tam xã Gia Phú, geh lơ gơ̆ tam kơnhai 2 sơnăm 2021. Mpul tam pơklač to geh poh hiu pơnha, mă kha ŭ la dul phet poh lô, kơnhual ming tam ala chi biăp bum play jăt kal. Ơ tơngui phòng hóa học, nang rơkơi sin kar biăp mpul tam pơklač do, neh ruat ka bri ŭ lơ men, tơnơ hơ klai mơda, Clicus la pơta kis, rlau phan to is, nang to jơh ala wang tam biăp, do la dul tơm ala rơ pơta tam pơrkơl, geh mpul tam pơklač xã tơngui lơ jăt tam prua tam biăp jăt gung hữu cơ. Bơ hơ kha biăp mă geh ala pơta bơrni, tu do mpul tam pơklač xã neh pă du ngai gĕn geh 500 ki biăp mă tam dra dơng Lào Cai mă klang dơng Hà Nội. Mpul tam pơklač xã pơ lơ nang tam pơklač mă hiu čau lang pol geh tơl phan. Tam hơ mpul tam pơklač xã geh pơtê mă sin sui lơ phan. Bơ chơm la tam gơl goh geh čong nha ngăn. Tam hơ mpul tam pơklač xã neh goh săn tơm goh čong nha, tai bơ gơ̆ lŏt ti jăt pơta kơp kơnh tia dra dơng. Tu do čau tơngui răp guh tus la phan hữu cơ goh mă niam. Do dul la pal pơtê čau lang pol in tam phan nang tơlĭč tia dra dơng geh čau đom mă ngui, mă nin ngăn la pal lơ gơ̆ tam pơklač phan čau lang pol tơlĭč geh rơkơi tač mă ja gơ̆ kơ̆n. Bơ hơ tơ̆n guh joi geh pria jin čau lang pol in. Gơ̆ huet mă Gia Phú, gĕn pơta joi geh pria jin, tơdang pô čau la 45,3 triệu đồng tu nha tu năm, mă ja phan tač tơdang du lô tam phan, gĕn gơ̆ huet mă biăp geh bơ 200 tus 250 triệu tam du lô tu năm. Lơ pran prua tam pơklač ngăn la mpul tam pơklač xã la pơnah mă kơnhual Bảo Thắng chul pran tam tia tam phan tam tia pon, nin ngăn la tam pơnah rong phan tia pon, neh geh rlau 30 mpul tam pơklač xã, 110 anih rong phan jăt anih dơng. Găn rlau ala anih do tam pơgơl pơta klui sning čau lang pol. Dong tơngu pruă lơ sa tơng, cheng wai chong nha ris chao lang pol in tăm kơnhual Bảo Thắng. Nin lam pul tăm pơklač xã Rong Ia Rơ Ơta tăm Xuân Tiến, pul tăm pơklač xã to geh lơ kơ sơnăm 2017, mă tu to geh 12 thành viên, tăm gơl rong phan tiết rơhên rong is, alah hiu bơnha xã viên tu to pơ rong phan jăt pơta pơyai kơp kơnhai. Hơđăng pơta chih tăm sra kah pro, pul tăm pơklač xã tăm chah lĕch alah hiu bơnha in tăm phan rong phan. Pơndăp kon jong phan sa sơnăm, kung geh lơ pran, bơk hăp ria pơndăp pul tăm pơklač xã tơlĭch chih tăm sra pơnjăt alah hiu mai pơcheh. Pehơ tus to pul tăm pơklač xã Xuân Tiến, pơnjăt ani rong phan mơr 80000 kon iar, mơr 1000 kon sur kơp năm, mơr hăp ria geh tăm sơnăm 2021 la mơr 30 tỷ đồng. Bơh chơm alah chao jăt bal mơ anh ghen kung joi geh pria rơ. Geh alah hiu kung geh mơr 500 triệu đồng tăm tu năm. Alah hiu hit pran ghen hit tơl alah pơnah pơ ghen geh pul tăm pơklač xã tông kơl măt hơ. Pơta pruă lui tut la tơngu bal. Chúng tôi cũng sẽ yếu mặt nào thì ta sẽ hỗ trợ về cái mặt đấy và cái mục đích cuối cùng là cùng phát triển. Bảo Thắng kung geh pơta kuơ la kơnhual tia gơ huan ris, gơbo gơbai mơ pruă rong phan tăm phan. Ghen alah ani tăm pơklač Bảo Thắng, bơh pơta tăm pơklač che tus tăm pơklač rong phan tăm biăp pum plai. Đĭt mir mơ ntum pơcheh alah mpul tăm pơklač. Bơh pơnah pơcheh bơh chơm jơl tus ti pơnah tơlĭch phan. Rip mơ ja phan tơlĭch. Mơ joi geh pre jên chao lang pol in, ghen chao lang pol đal gĭt pruă tăm pơklač la geh kuơ. Lơ pran pruă tăm pơklač mơ ani tăm pơklač xã kung geh chơ la gar sơntil, tăm pơta chăn đua lơ pran tăm pruă lơ sa, ngăn la alah chi sa plai tăm char Sơn La, tăm alah năm rlau. Tus to, ƀon to neh geh rlau 700 pul tăm pơklač xã tăm pơnah tăm chi bri đa. Do geh chơ la pơnah tơm nang ntum chao lang pol tăm phan, lơ jăt alah pơta pơnkuăt, pơta niam jăt pơta pa. Mơ tơkeng hơ kung la pơnah nang geh pul tăm pơklač xã mơ alah ani kah pro hiu mai kung be tia tăch phan. Ung Đặng Đình Thi la du tăm alah chao lơ sre wang triăng triông tăm pơgơl tăm chi sa plai geh hiu kon tăm xã Chiêng Ban. Sơnăm 2018, ung bal mơ dô sô hiu bơnha chao lang pol tăm xã Chiêng Ban lơ kơ sơnpul tăm pơklač xã. Mơ poh thành viên mơ rlau 10 lô u. Ung bal mơ pul tăm pơklač xã he ti lơ kơ ani tăm plai kroach, plai kuit, jăt pơta hữu cơ. Mơ kha u tăm phan pul tăm pơklač xã tu to o găm tơngui alah sơnăm. Tăm gơl hơ la alah chi nang kup alah kon smach rơhai mơ alah pơnah sen gar lơ kơ pha jăt công nghệ sinh học. Alah pơnah ơn phơng to ta tăm wang tăm plai hiu bơnha kung geh tơngui jăt pơta niam tăm phan hữu cơ. Be hơ kơp năm phan bơm pul tăm pơklač xã ring geh chih tơmut tăm sra kah pro kơ kơn. Tăm gơl tai bơh lot tăch lĕ hala tơngui jăt mơ alah chao lot ruhat be lai. Một là phải nhiều vốn, hai là phải công nghệ kỹ thuật cao. Dul la pal geh pôn, bar la pal geh công nghệ, jăt pơta pa, hala pơta pơnkuăt nang rơgơi lơ pas. Be hiu anh do la du nha chao du năm ghen 1 tỷ đồng, 2 tỷ đồng lơ sa. Tăm phan răp pal kông mơ rơ pơta pơrlong. Bơh pơta pria phan tơndăp ris tus alah pơta ting pơcheh kah pro. Hơdăp alah pơta pơlong chul tơngu tăm pơklač, ani tăm pơklač xã la jơnao rơ ơs kơbok bai. Jăt be jơ jong kung do la gung pal chang kơ het mơ chao lang pol tia pri pơnơm. Nang tam prgel la sa pnjat geh čong ha pta pran tơm kuah la sa tơm tia ƀon he. Bơh hơ tơngu jageh pria jin tơngu pruă la sa mơ lơ pas bơh tam phan.